हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, ट्रंप ने जब से दूसरे टेन्योर में टेक ओवर किया है, बहुत ही हाहाकार मचा रखा है और वो लोगों को कोई सा भी डिसीजन लेके और सारी मशीनरी जो अमेरिका की सारी मशीनरी है उसे सेटल करने में लग जाती है। उसकी इस बदतमीजी भरी बातें और इन सब के ऊपर एक इंडियन ओरिजिन की न्यूज़ एंकर हैं वियॉन न्यूज़ चैनल की पालकी शर्मा जी। उन्होंने क्या गजब धोया, बहुत ही गजब धोया है। अगर किसी दोस्त को वो इंग्लिश में सारा वीडियो है, अगर ट्रांसलेशन समझ में नहीं आता तो मुझे कमेंट करें, मैं उसे कमेंट में भेज दूंगा। लेकिन आप ये वीडियो सुने, मजा आ जाएगा। Donald Trump was president in the 20th century. So much could have been avoided. The First World War, the Second World War, the nuclear arms race, the Cold War. Trump could have prevented all of it. After all, his surname is Ceasefire. We know that all politicians are full of themselves. They can be arrogant and boastful. But Trump is one step ahead. He is shamelessly full of himself. And we saw an example of that yesterday. The White House openly demanded a Nobel Peace Prize for Donald Trump. Listen to this. The president has now ended conflicts between Thailand and Cambodia, Israel and Iran, Rwanda and the Democratic Republic of the Congo, India and Pakistan, Serbia and Kosovo, and Egypt and Ethiopia. This means President Trump has brokered, on average, about one peace deal or ceasefire per month during his 6 months in office. It's well past time that President Trump was awarded the Nobel Peace Prize. I think she missed a few there, like Tom and Jerry, Harry Potter and Voldemort, Batman and the Joker, and Luke Skywalker and Darth Vader. If you're going to make fake claims, might as well go all in. It's been a hallmark of Donald Trump. He claims credit for everything. What's worse, he wants global recognition for it. In other words, he wants the Nobel Peace Prize. Now, just to be clear, a lot of unworthy people have received this prize. A lot of unworthy people have also been nominated for it. But none of them asked for it. I mean, this is not a reality TV contest. It's not like you can send an SMS to Norway nominating Donald Trump. You must let your actions speak. So let's look at Trump's actions. We mentioned his bombing record earlier on the show. Trump has dropped 530 bombs in 6 months. To put that in context, his predecessor, Joe Biden, dropped 555 bombs over his whole presidency, 4 years. Trump has dropped 530 in 6 months. Not very peaceful, is it? हाँ जी दोस्तों, तो देखा आप लोगों ने, अगर किसी भाई की हंसी ना आए ये सारे बयानों को सुन के, जो पालकी शर्मा ने धोया है ट्रंप को और सच्चाई को बहुत सीरियस नोट पे और सीरियस तरीके से बोला है, मजा आ गया। मैं इस एंकर की डेयरिंग की तारीफ करता हूँ और वाकई ये बहुत अच्छा काम कर रही है इंटरनेशनल लेवल पे, इंडियन ओरिजिन की है। और ये जो चैनल है भारत को सपोर्ट करता है और भारत से रिलेटेड बातें दिखाता है। जय हिंद, जय भारत। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।